Kinusma. Indik, indik. Ih, wis pedih to. Indik. Ih, brengsek. Eh, lak ngawade engken ya? Sledét ngawade apa prasang ada dini ngayah? Pregina nyén prasang taén ngigel dini. Gumi seni kelantiang cini. Makeber onyang nang ajagan seni né. Ngresitiang yadnya oré dini. Macanda. Ijo, ijo, ijo. Nggih, mriki, mriki. Nggih. Nggih. Sing sang lalak. Sledé mimi Déwa Ratu yén moné persatuan Ida Dané makejang kéngkén benehné. Berikan dorongan, berikan motivasi supaya tetap bersatu. Mari kita pupuk persatuan dan kesatuan. Sana, nungkak, nungkak ci magamel. Lek sajan. Lek sajan ci dadi nak Bali. Amun sing lek dadi nak Bali, bisa ci nabuh Bali, bisa magending Bali, nabuh Bali, bisa magending Bali, magending Bali. Canda. Pang kéto, Cai. Suud magending Bali, suud tinggal Bali, Bali, tinggal Bali, ya, Bang, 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 ya, Bang, bisa magending Bali, ya, Bang, bisa ngigel Bali. Yé, malah kang santep ngigel gending. Buntu kan bisané. Menghina kecil. Jangan menghina, lebih baik membina. Jangan saling tuding, lebih baik membimbing. Jangan marah-marah, lebih baik musyawarah. Cang orang sing laku-laku. Cai ngelah somah ke kafe ngan pelin ci. Ika talo ngelah uruk-uruk di jane sama sepalan sane mesekut aji onyangan. Nah, kan uruk ne. Berah luwih gaen ci kamu lah pakai kit. Selesai. Nah, sudah pecah awak cai né. Bang sing ulian cai né berin kuri malah tahu tak. Sarwa hormat, ya pesu. Nah, kéngkén adi salin gamalé. Woi. Woi. Gamalé busan, woi. Woi, nani, nani, jalan, jalan, jalan. Alah. Woi. Woi. Woi, woi. Nani, nani, jalan, jalan, jalan. Alah. Dicocok oyong tadi. Kéngkén itung né. Cai melah nang ngirim acara, nah. Cang suba ngorin, ngorin patut Yuda ngorin. Oh. Ngayah nyinangin nyina di anak cara lapangan, di lapang né gawang nyina. Oh, sekan nyinangin ngudiang di wantil né dengok-dengok. Ijo di wantil né. Parkir wo gajah nasan. Nyé ngorin ditu. Gamalé busan ba luung, wéh. Tuh. Nah, gamal kéné-kéné kalau cang. Iya, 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 iya. Wéda japaman. Wéh. Mangsa. Begini mangsa, mangsa. Terus. Wéda japaman. Ada. Wéh, kejap kéné, wéh, pemberangkat tinggal kejap. Nikah ke anakun. Halo. Amen sing angsal né to jeg ngigel kéngkén yo. Yang penting man nasi kotak ada mau besik sen. Nah, ayo. Do becang gamal cang sing kéngkén. Do becang gamal ini. Angwang atur-atur ngayah diajeng bener né, wéh. Nyén jani melinggih dini. Nyén. Awang artiné samuan. Samuan artiné sangkep, tawang. Sangkep artiné berkumpul. Kudang Ida Betara melinggih dini. Melah angwang atur ngayah. Awang tiang Ida dané sareng sami kanggeang tiang tan ngigel. Penabuh tiang buduh. Aduh, sing gamal do tiang ngigel. Nyam aja. Si nyam melah ngirim bibi ngajak ngigel di petang. Gitu cara. Siap. Ada. Jero penabuh, yang milu-milu sing. Bo tawang yang gamelan to apa? Gamelan to ngaran tabuh, tabuh ngaran raos, raos né melah. Cén provokator, liatnyo. Kadén cai ogoh-ogoh gamel cai berganjur né. Wéh, wéh, wéh. Biar baju putih. Barosan nyampat tai né. Oyong waé. Oyong waé, dunia, apa bedén dunia, apa bedén, oyong, oyong. Dunia. Nugroho dunia. Jang. Nah. Cong. Saceng. Petawang tai bin jemak, ci. Ai. Pang yo kita lemo sing nawang ajiang seni. Perlu ada gamelan. Ah, gamel. Gamel itu sing ada lén bajro di sekala yén di bajro. Yén ditu Ida Sang Marga Pamuput nguncarang bajro. Dini ada. Dini ada munyin gamelan. Ditu Sang Marga Pamuput. Maweda mantra. Dini ada. Gending kidung kakawin. Ditu. Ditu Sang Marga Murda Natya nu kéné dini ada igal-igal nak. Dini ada. Nak baduak nak kéné. Boci duak tu pimpin je penabuh kéné nyam. Aja je kasar berangsak brengsek di ajeng berangsak brengsek. Jero penabuh sareng sami nah. Kesempatan ngatur ngayah tadi. Di ajeng raga nyino yang pengobati. Jani ngatur ngayah. Yuk, yuk, yuk. Nah, yuk. Tuh, Bo. Nggak tagong, ya. Jang pangolé. Yo, yo, yo. Tangannya mana? Yuk. Kepak, kepak, kepak. Kasihan deh lu. Untuk penghargaan seni kekayaan kita, mari kita tepuk tangan sekali. Terima kasih, Pak. Pak, alas. Semangat. Tuh, nah. Wah, sombong. Brengsek. Oh, awak. Alit-alit duweg mimpin cak di sini. Bo tawang. Sing dadi pekasarin. Beli mimpin. Kamu dia pimpin. Cuak! Cuak! Brengsek, Ci. Bukannya harus keras kepak-kepak. Ci, ngelah uruk-uruk, Ci, Ci, mau dihitung cakar mulut. Sing ngitung wak dadi jelma sing bisa. Patut cara nguruk alit-alit. Iya. Nah, pang gitu. Nah, ingat penabuh masih kita jonyo nah. Bo benah di pejalan. Patut cara jani nyén ja bisa majiang raga, ya pajiang. Patut cara jani yén nang ngeluna. Eh, yén gitu. Oh, itu saut. Wéh, yén gitu ya. Woh, woh, halo. Ija deh, yang dulu ada jak beli. Oh, itu saut nih. Mesti nggak malu ngedaar mu. Nah, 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 suba beli, beli segar jumah. Oh, harus bisa gitu. Eh, gitu aja punya ngesor kan. Tuh, berarti cerbusan anu acuh. Pang gitu. Idang yang mulih kuncin mobil tiang ngebo. Pang gitu. Anak-anak, kita harus bisa menghargai seni. Karena kekayaan kita di Bali hanya seni dan budaya. Kapan kita bisa menghargai seni, pasti raga akan mewah kehidupannya. Oke, élingan sing ada sing melainkan seni budaya. Coba lihat turis semai, makanya sugih Bali. Maka dari itu, niki sebenarnya nak ya seni sebenarnya. Caranya lakar ngeluh nih, ya seni yang ngomong. Santai, ini cara. Pasti itu hobi. Rejeki matan beliné. Ningalin adi majalan luas. Budi Toma tuara nyidayang bibih picaket sing sida mamuji. Mirip adi sing percaya. Maka lo bali kenong padidi. Manarawang ngenang adi, mogi rahayu pejalan adi. Yo. Sabar sekan sabar, ngaling tumén ngaling, lega pesan, adi lepas kenyanyi. Sakit jiwa sakit, anak tangkap. Wéh. Dija, dija né? Di pura. Wéh, né pura né rauh kan né awak-awak kan? Man? Ané bisa menghargai seni, tidak malu menjadi orang Bali, yang wéné ida dané dini ngoyong. Bah, betapa? Cakep pang lima nama karya apa dini? Kangin kauh magending. Aja orang cik kangin kauh. Yén magending sekan apa? Aduh, gending né dot. Kalau sing, wéh, bapak ngerti dah. Hah? Sing kéto gending né. Gending. Yén dot kén, dot kén malu, yén tit, benjang tit lén. Dot. Ajak kuren. Tuh. Dot. Dot. Meliang pianaké plalian. Nanging tusing nyidang tiang tondén gajian. Dot ngajak kurenan ke salon. Mara tiang buka isin dompété bekaon. Paling ke salon, meliang pianaké plalian, meli panungan sekan. Tit, ada munyi kletak-kletik, kadén ater makirik, kilométer listriké ngeling. Ngis, jeg makita menangis, kel majalan magaé, motoré sing misi lengis. Kanggoang malu buin tiang maulehan, kepisan kesampingan. Coba tiang kepisah kedajangan, yén awak iya kenyang masilikan, satu lajur tusing man. Kenehé luung, tiang ngidih tulung, aduh lacur tiang kegunung. Coba tiang kepisah kedelodan, yén awak iya enyam masilikan, asungkara tiang man. Nanging tiang makesiab, iya ngorahang 5% per bulan. Alunan ngorahang pipis sing bekelan mati. Nanging yén sing ngelah pipis, rasané cara mati. Widi-widiana ngorahang mati sing bekel empukan. Nanging yén sing ngelah empukan. Kepisaga ngalih empukan. Terus kéto kan lemo néné nah. Obi. Apa kalau orang tu? Apa? Yang milu-milu sing. Bo tawang tiang gamelan tu apa? Gamelan tu ngaran tabuh, tabuh ngaran raos, raos né melah. Cén provokator pisan. Liatnyo. Kadén ci ogoh-ogoh gamel ci berganjur né. Wéh, wéh, wéh. Biar baju putih. Barosan nyampat tai né. Oyong waé. Oyong waé, dunia, apa betén dunia, apa betén, oyong, oyong. Dunia. Nugroho dunia. Jang. Nah. Cong. Sak, cong. Petawang tai bin jemak, cing. Hai. Pang yo kita delemo sing nawang ajiang seni. Perlu ada gamelan. Gamel. Gamel itu sing ada lén bajra di sekala yén di Bajra. Yén ditu Ida Sang Marga Pamuput nguncarang bajra. Ini ada. Ini ada munyin gamelan. Ditu Sang Marga Pamuput. Maweda mantra. Ini ada. Gending kidung kakawin. Ditu. Ditu Sang Marga Pamuput murda natya nu kéné ini ada igal-igal. Ini ada. Nak baduak, nak kéné. Boci duak tu pimpin je penabuh kéné nyam. Aja kasar, brangsak brengsek di ajeng, brangsak brengsek. Jero penabuh sareng sami nah. Kesempatan ngatur ngayah tadi. Di ajeng raga nyinahang pangubakti. Jani ngatur ayah. Yuk, yuk, yuk. Nah, yuk. Tuh, Bo. Ngetak gong. Jang pangolé. Yo, yo, yo. Toré, roré, toré, roré. Toré, roré, roré. Tunggu. Toré, roré, sapat, sapat, sapat. Tangannya mana? Untuk penghargaan seni kekayaan kita, mari kita tepuk tangan lagi sekali. Terima kasih, Pak. Pak, alas. Semangat. Tuh, nah. Wah, sombong. Brengsek. Oh, tawang. Alit-alit duak mimpin cak di dini. Bo tawang. Sing dadi pakasarin. Beli mimpin. Nah, munya pimpin. Cuak! Cuak! Brengsek, Ci. Bukannya harus keras apa-apa. Ci, ngelah uruk-uruk dari Ci, mau dihitung cakar mulu. Sing ngitung wak dadi jelma sing bisa. Patuh cara uruk alit-alit. Iya. Nah, pang gitu. Nah, ingat penabuh masih kita jauh nah. Bo benah di pejalan. Patuh cara jani nyén ja bisa majiang raga, ya pajiang. Patuh cara jani yén nak ngeluh, eh, yén kéto, oh, kéto saut. Wéh, yén kéto ya, woh, woh, halo. Ija dé, tiang delod jak beli. Oh, itu saut dé. Mesti nggak malu ngedar. Nah, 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 suba beli, beli segar jumah. Oh, harus bisa kéto. Eh, kéto aja punya ngesor kan. Tuh, dadi cerbusan, anu acuh. Pang kéto. Nyidang yang mulih kuncin mobil tiang ngebo. Pang kéto. Anak-anak, kita harus bisa menghargai seni. Karena kekayaan kita di Bali hanya seni dan budaya. Kapan kita bisa menghargai seni, pasti raga akan mewah kehidupannya. Oke, élingan sing ada sing melainkan seni budaya. Coba lihat turis semai, makanya sugih Bali. Maka dari itu, niki sebenarnya nak ya seni sebenarnya. Caranya lakar ngeluh nih, ya harus seni yang ngom. Santai, ini cara. Pasti teko bi. Cek yéh matan beliné. Ningalin adi majalan luas. Itoma tuara nyidayang bibih picaket sing sida mamunyi. Mirib adi sing percaya. Makelo bengi kenong padidi. Manarawang ngenehang adi, mogi rahayu pajalan adi. Yo. Sebet seken sebet ngaling tumén ngaling lega pesan adi lepas kenjani. Sakit miwah sakit anak tangkah beliné muda adi sing rasayang kena beli. Dot ngajak kurenan mekletit. Wéh. Ijo, ijo né. Di pura. Wéh, né pernah rauh kan, né awak-awak kan? Man? Ané bisa menghargai seni, tidak malu menjadi orang Bali yang wéné ida dané dini ngoyong. Ba, betapa? Cakep pang lima nama karya apa dini? Karya. Kangin kau magending. Aja ora cik kangin kau. Yén magending seken apa? Aduh, gending né dot. Kalau sing, wéh, bapak-bapak ngerti dah. Hah? Sing kéto gending né. Engkén. Yén dot kén, dot kén malu, yén tit benjang tit lén. Dot. Ajak kuren. Tuh. Dot. Dot. Meliang pianaké plalian. Nanging tusing nyidang tiang tondén gajian. Dot ngajak kurenan ke salon. Mara tiang buka isin dompété bekaon. Paling ke salon meliang pianaké plalian meli panungan sekan. Tit, ada munyi kletak-kletit. Kadén ada makirik, kilometer listrik ngeling. Ngis, jeg makita menangis, kal majalan magaé, motoré sing misi lagi. Kanggoang malu buin tiang maulepan, kepisah kesampingan. Coba tiang kepisah kedajangan, yén awak iya kenyang masilikan, aku lacur tusing man. Kena kelung, tiang idé tulung, aduh lacur tiang keundung. Coba tiang kepisah kedelodan, yén awak iya enyap masilikan, asungkara tiang man. Nanging tiang makesiab, iya ngorahang 5% per bulan. Alunan ngorahang pipis sing bekelan mati. Nanging yén sing ngelah pipis, rasané cara mati. Widi-widiana ngorahang mati sing bekel empukan. Nanging yén sing ngelah empukan. Kepisaga ngalih empukan. Terus kéto kan lemon ini enak. Opi. Apa kalau orang tu? Ci jangan, jangan orang ci. Ampura, munyi sing mara pesu dadi kalang né. Adi orang ci dadi pesu. Munyi apa to? Nak ngudiang né? Nak mayadnya. Mayadnya. Pang da cemer yadnya maksud di kéngkén. Mayadnya dini perlu kén pengayah. Iraga dadi panitia sing alih dajan umah, alih ajak ngayah. PKK jemak ajak ngayah. Sing ajak tralala trilili ya. Oh, artiné silih. Silih. Munyi benar ngomong. Apa benar? Anjo nyilih kurenan orang, suakang kurenan lah. Jadi, né udah lemah makodok kayak kecil di sama sedih macam kuda matok lagi kan kala-kala yang pencet likit-likit lah kok kata kau yang. Iya. Pidup, pidup, pidup. Cedak buah, cedak basé, siguar segaur luas matalang teka menyangkil menyuwun empuk impru bencah sarwaning ada. Putulang kawat magetih bungung wat kawat bolong besi teka dal kabong-kabong abon al preret neret al buduk nuduk dal seseng seseng al kapal al terpal al nunggu nunggu dal sebagi sagi empat empat ke yati tepen dagang asing empat empat ke bunut tepen dagang bunut. Ujang to. Hah? Ujang to. Ingat cang oton ikan dadok kan ikan heme pidan gitu, Bil. Hah? Negak di balé ngerjak itu oton. Wah, mak abah sebenarnya di penyenang cedak buah cedak basé seguar seguar luas matalang cukup. Itu ya. Pas liu to. Iki to sing ngoton ke mémé jumah. Engkén. Mayan ngoton jangan di balé tegang gleng. Wayan mawat kawat, mabalung besi, maotak batu. Nyak, nyak. Oh, Anjir. Oh, ai, ai. Jil. Ayo. Ai, ayo lu mau lihat sih. Eh, makasih. Apa makasih? Iya. Alit-alit né nonton né. Ketahuan, cang. Iya, apa? Jelék urung gitu kok tadi. Apa jelék? Iya, eh. Né orang liak jelék. Li. Ada nemu keliru. Tadi keliru orang. Liak orang jelék. Man. Liak itu adalah ilmu. Ilmu kéngkén. Ilmu tidak ada yang jelek, tergantung yang bisa nama make. Oh, nyanu lo manusia ilmu, eh. Saja liak orang jelék, nyén dini sing panak liak. Iki ngawak ci dini. Ih, sampai ini mau bertanggung jawab. Ngawak, ngawak ci dini bonyang ci orang. Betahuan sugra banget wénten suryan titiang, kuangin titiang ampura. Eh, benar. Yang nak bani kamu apa? Cang bani tanggung jawab kamu nyén. Sing benah pun ci te benyak kan ci. Nah, cang kan orang nyén dini sing panak liak, onyo aja panak liak. Ampura niki sampun duka dumun ketuntut yang niki. Benah ngawak ci mau bunyi nah. Nah, iya wé. Apa karena cang bani orang gitu? Eh. Onyo aja panak liak, liak ada apa? Liak ada apa? Itu sastra, pelincaran sastra. Li, a. Liak. Li, lincaran, a, aksara, lincaran aksara, ketengébot nama dan liak. Ane ketahuan sahabat ai nama siwaya, ane tengébot atas sabaha iwasi namaya. Namaya. Onyo luwung, ngudiang orang jelék. Liak to nyén. Nyén. I mémé ngajak i bapa, pragana kaso pertiwi i mémé kelawan i bapa. Bapa. I mémé ngaba li. Liak, a, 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 a. Ci macangkik. Sing cang cangkik cang orang menah. Li a, i mémé ngaba li, i bapa ngaba. Oh, bagus. Bén pidan ja mémé ja bapa ngatep li kelawan a to. Berarti tenget bumi sing dadi ojog. Maka dari itu anak-anak jangan ngojog nak ngeliak. Buang yang ngeliak ni. Pang malu ngeliak pang adi nadi lekad beli jak cang. Cenang ci. Aja ulah somong batek aksarane tawang ci liak lumane. Man? Beli munyin tawang liak lumane. Munyin liak? Oh. Turun-turun sareng sami alit-alit taler ngene sai pesut petang. Niki mangkin akan menjelaskan paket mireng munyin liak di bate. Pang kena ban membedakan cén munyin liak lo liak muani. Niki kal murin. Eh. Coba munyin liak muani. Muani. Oh. Di petangane. Oh. Di batane. Bat, aduh. Eh, masih ada. Masih. Oh, berarti ya, asal mesuang yéh tu bubut tu. Oh. Oh. Pasti mesti gitu. Oh, gitu, Mak, muani ni. Muani asal mau pesu yéh ni. Oh. Oh. Isi. Man, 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 jani liak lo. Oh, yes. Tapi ninggal liak lo muani petang. Oh, yeah. Ah. Engké. Tahu kamu dengan saya? Tahu. Siapa saya? Ah, tidak tahu. Aduh. Aku dagang lalapan ayam. Alih nas ni. Nih, belum usak, jadi dia nak liu, ketara jelék beli. Bang, alih. Makanya jadi orang tu, do munafik. Munafik engké. Jadi jelema sing diorin kéné berarti ni tawang. Alih jadi beli cak matakon ke beli. Beli agama apa beli? Agama Hindu. Apa ngaran Hindu? Hindu. Hindu ngaran Sindu. Sindu. Sindu ngaran Tukad. Tukad. Tukad ngaran Yéh. Yéh. Yéh ngaran Tirta. Tirta. Tirta ngaran luas. Luas. Agama Hindu itu adalah agama tirta, agama yang luas. Oh. Maka dari itu siapa pun datang ke Bali, ten sing panatik orang anak kafir, kafir, orang anak haram, haram. Kayak gitu, sing ada. Sing ada. Patut nyén di teko teko mai nak welcome maka mai nu terima mai. Oh, beli kéngkén. Tunggu jangan agak lalap ngajak nguyut ah, kéngkén unduk. Ini bisa. Au. Tepuk ci. Udah sing, karuan betawang nguyut ah. Jangan dot beli nasi. Nah, unduk orang. Dot beli nasi, Bu, nasi kue guling. Au. Sing ada dagang nasi kue guling, dagang lalap kan si. Man. Nah, luluh madagang ya dua. Oh, biasa udah kuran di belakang pulas. Pulas, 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 setepuk kurannya. Man. Nah, dagang lalap nih kéngkén kan biasa ya. Oh. Pada cangkemo seret, kejak dua bangun, Mas dada apa paha? Oh, benar. Ke sautin. Kéngkén. Biar dada, biar paha, yang penting kenyang. Oh, ada yang benar kan iba nih. Weh. Yo matakon nah, Mas, dada apa paha? Ya dada boleh, paha boleh, yang penting perut saya kenyang, jin perut. Bo misi perut. Kalau dalam hati kata orang. Tuh, kawai masih lah hati ya. Man. Bung beli nasi dan itu. Man, ingkén. Ngangin-ngangin nang dia lekajo ada dagang pecel lele itu. Itu beli nasi. Aing bani sekemo. Adi sing. Lelen sang pecel. Hadir. Hei. Gelah Raden Pranojaya Pancinawa. Eh, Gusti titiang puniki. Ayo, bener. I Ratu jagi medal. Ah, medal, medal, aduh, medal, medal, bungut. I Ratu jagi medal. Gelah ayat medal atur panyakap pangrapi, apang tap masalah tining. Oke. Good evening, ladies and salesmen. Di sales. Bahasa Inggris. Weh, nah, alit-alit ni ciri-ciri moné berdua bahasa Inggris. Beli sing awang. Weh, di apa namanya, di Amerika, nak cenik-cenik moné berdua bahasa Amerika, bro. Bahasa Amerika. Oh. Ya, nak di Inggris masih, nik moné dua bahasa Inggris. Oh. Oh, tuh. Cing aing aing. Itu mencontoh nih benar lah, bungut itu tadi jaket itu. Kéngkén benar. Bungut tuh. Eh, gitu bahasa Inggris. Man. Okay. Good evening, ladies and gentlemen. Wah. Nice to meet you. Wah. I am glad to see you. Hah? I am bermenanya because I cannot not sing pati rungu. Ya. Guru bahasa Inggris, I not sepati rungu. Iya. Di zaman bahasa Inggris yang penting gitu. Kau nyampein wong, anak-anak harus tuang bahasa Inggris. Ilmu, baca di ilmu. Sing tadi kéné bahasa Inggris, bahasa Inggris tuang, nawang grammar bahasa Inggris, tuang bahasa Inggris. Ah. Udah kang ngacung, "Mister, mister, bahe nak wan, popogarus dia olas." Waduh, bahasa Inggris tetawangin. Anak-anak kalau ingin berbahasa Inggris, pang luung ban menyampaikan. Ya. Carane ben mani beli selo sing di pekan. Beli selo. Yang itu tambus di mulut pohon nih. Yang sing ada tambus lablab. Lablab, po panas-panas tangkin langsung. Oh. Wah, wah, wah. Oke. Oh, oh, oh. Apa dah? Panas. Si selo kebos orang Cina. Aja. Oke. Oke. Minasama. Minasama. Kemangwa. Kemangwa. Omenye kakarete orsides. Ah, ah. Wataci taci wa akacanging karades. Hai, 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 hai. Apa tuh? Bahasa Jepang. Cang ngubuh Jepang. Hah? Ya kos mah. Eh, lot pohon mau buah dua. Lengah tuh jukut ada nyam. Di sini bahasa Jepang nih. Orang tamu itu. Man. Kui kui ping. Kui kui ping apa tuh? Bahasa Cina. Cina. Kui kui ping. Kui kui ping. Kuan an. Kuan an. Ni hao ma. Ni hao ma. Ada bahasa Cina ada? Ah. Bahasa gini, liwang cing siang. Sok lu nak itu bahasa Cina. Ah, ah. Ah, yang carane hanya. Hanya. Hanya cuci ya. Cuci. Cuci ya. Cuci. Bahasa Cina tuh. Cuci ya. Ah, ah. Ah, yang cara beli pedih-pedih tuh. Oke. Lawak mau munyi. Ah. Bahasa Cina ada. Oke. Hanya sialan lu. Hanya. Sialan. Hanya. Anak lu ke kamar mandi. Ini apa kamar mandi nak lu? Ah. Tuh, oh, ini. Kéto sing bahasa Cina, eh. Kéngkén tuh. Di Gajah Mada ke sini. Hah? Ke Segalung lu udah muwit Cina. Hanya, walang, walang, hanya. Ulu tak ada, terpaksa wayah angkok, angkok sendiri. Dumun, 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 dumun. Hanya, walang, walang, hanya. Hanya barang-barang banyak. Buluh tak ada. Buruh tak ada. Terpaksa wayah angkok, angkok sendiri. Terpaksa we angkut. Dewi Sang Sugriwa maranira. Ora. Cang. Bojog mula magagas. Lo ditung yang dini magagas. Dini sing cenik kan dini bojog segitu. Wah, jalan urin ini. Ayo. Lan paksi dak lalu muni aganti. Munyin ketis sedingah saling saut. Saling campuri. Benar. Bangké kok muni aja rakiki lam satawana muni anu. Oyong, oyong. Oyong idam. Sinamian rekanan. Paksi gendeng. Ada deal. Ya, ada deal. Laksanane ngastawa Sang Hyang Suksma. Luir wan sepatra tumibeng watu remek kapasah. Wih, Makadil. Ya. Awas, awas. Widi widana. Ane luwih. Biara karyan kadi mas tatur, waku sinang lenggalak manis nikung mata. Makabiar. Iya. Yang sai. Dil, awas. Iya. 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 Ya, yang sae ngayah jani tampuk pangenah kawibawan. Nah, gitu. Gitu ya, nah. Tampuk cokor idup beli, aja naik. Nah, doyo. Wih. Enak nanti. Enak ya? Iya, nak, nak. Iya, Pak. Iya. Iya, baik. Aduh, udah kesamaan balas. Jadi, ya pukul situ. Dong. Eh? Paman. Ci, meranang lemusak, Ci, lemusak, Ci, eh. Aduh, aduh, aduh. Eh, ngangin, angkal pelacin bawa baki. Cén kangin. Eh, oh, kangin, eh. Iya. Tuh, koné kangin. Wéh, sing nawang kangin. Nah, tuh. Ci, pemenang, eh, Ci, pemenang. Raga mriki, gumin raga padidi, kayangan jagat nih, dini selo sajan males ke pura. Benar. Yén patut wénten kadi di ngajeng, benar, penyungsungan bumi niki. Benar. Tan kanti paling beraneka dini, nggih, selo cinten main gitu. Nggih, cinten kangin, Ci. Tuh, nak matakon pang sarung lah. Cinten kangin, eh. Kisi-kisi malu setiange. Meragan. Tuh, benar. Cén kangin, sik itu. Pang sekena. Kangin, pang kangin, eh. Cén kangin mau munyi gitu, Ci. Nih, nak sok sekan kangin pang awang. Cén kangin, kangin, eh. Tuh, kangin tuh. Ah, ini kok kangin. Awinan pura dangin. Oh, dangin. Nih. Kedék. Orin nak kedék engkén nih. Hah? Cén. Benar nak, eh. Cén. Hah? Musak. Sing tokangin ah. Penonton mau orahin tokangin ah. Nih. Ada, cara ngoyong ngomong di pos kamling. Enggak, cara bencong tokangin ah. Ngomong di pos kamling. Bencong. Eh, hah? Eh, Beli. Yén dadi jelema, man, ngiring Ida Déwa Agung ada. Kéngkén. Benah iba pang nawang menyosor singgih, kéngkén nak ngraos. Uli dia ngraos, malu pelajaran pang nawang sor singgih. Basa sor singgih uning ideng awak mangulah pesu kéngkén ring Sang Mautama. Kandap kasor itu gisi apang manut ring swacet basita basa. Pelajaran wa memunyi jelema. Pelajaran waci ya? Dadi orang. Dadi orang. Sing ngelah sikut. Sing ngelah sikut. Dija ngatur ayah. Dija ngatur ayah. Suatu kehormatan nih. Suatu kehormatan nih. Ini mang ayah diajeng. Ini mang ayah diajeng. Uling pidan akacang nyedot nangkil. Pidan akacang nyedot nangkil. Dadi jelema sing dadi orang. Sing dadi orang. Sing nawang sor singgih. Sing nawang sor singgih. Sikut. Sikut. Patuh si cara jumah. Patuh si cara jumah. Ngelah rerama tebih diampik jang ci. Urin, urin. Ngelah rerama tebih diampik jang ci. Ci makasor tumpek. Ci makasor tumpek. Dija ci maan pelajang. Dija ci maan pelajang kéto. Nyén kadén ci rerama to. Widi sekala. I bapa akasa. I bapa akasa. I mémé pertiwi. I mémé pertiwi. Né adang cai. I bapa duur. I bapa duur. I mémé betén. Benar, Ci. Kadang terkejut apa nak ada. Lo, ya bapa duur, mémé betén. Ya mémé bang duur, mesti ngeliak ya. Lemo sing ngerti ngamunyi. Ngamunyi. Lemo sing ngerti ngamunyi. Lemo sing ngerti ngamunyi. Artiné, artiné, yén dadi jelema, yén dadi jelema, nawang sor singgih, nawang sor singgih, nu rerama idup, nu rerama idup, patut rerama sayangan, patut rerama sayangan, ibi reraman ci antem ci, ibi reraman ci antem ci, lagut raman ci bengil, lagut raman ci bengil, ling cenik ban meting-meting, ling cenik ban meting-meting, gigis ci gelem, gigis ci gelem. Kema mai ci dongdongan liang. Kema mai ci dongdongan liang ubat. Cetet jani suba gedé. Cetet jani suba gedé. Rerama antar. Rerama antar. Jelema kal tulah idup. Jelema kal tulah idup. Men apa duag jadi jelema. Men apa duag jadi jelema. Men apa duag jadi pianak. Men apa duag jadi pianak. Biar doktorandus ci. Doktorandus ci. Biar presiden ci. Presiden ci. Biar raman ci bengil. Biar raman ci bengil. Sing nyidang ci ngalah rerama. Sing nyidang ci ngalah rerama. Gelah matakon. Gelah matakon ngajak ci. I rerama bisa ngaé pianak. I rerama bisa ngaé pianak. Ci bisa ngaé rerama. Nyén, nyén aku. Pating ci panak ngaé rerama sing cara uang ya. Lemo sing ngerti ngamunyi. Lemo sing ngerti ngamunyi. Artiné. Artiné. Nu rerama idup. Nu rerama idup. Sayang rerama. Sayang reraman ci. Puen-puen. Puen-puen ci reraman ci. Mati reramané. Mati reraman ci. Mara ci nyesel. Mara nyesel. Nyaru ci ngeling. Nyaru ngeling. Diam nak liu. Diam nak liu. Liang ci sandal anyar. Urin. Liang ci sandal anyar. Nak mati liang sandal anyar, kudiang nyaluk. Oh, belog jadi suargan ya adab. Bisa diurin. Bisa diurin. Kalau kamu ingin mendapat kewibawaan, kalau kamu ingin mendapat kewibawaan, berbaktilah kepada ayah. Berbaktilah kepada ayah. Kalau kamu ingin mendapat rezeki, kalau kamu ingin mendapat rezeki, berbakti dan mohon restulah di kaki ibumu. Berbakti mohon restu di kaki ibumu. Mesti dadi orin. Mesti dadi orin. Tawang ci idup cara kopi. Tawang ci idup cara apa? Cara kopi. Wih, cara kopi. Hebat lah. Tawang ci idup cara kopi. Mungkin ci cingek sekudang sendok nyokopin ci. Kudang sendok nyokopin ci. Monto masih gulane. Monto masih gulane. Seduh lantas, ha? Seduh lantas. Dadi kopi jan. Dadi kopi jan. Dah udak akan kopi ya. Dah udak akan. Bang mangasuh apa-apa. Bang mangasuh apa-apa. Kene dadi jelema. Kene ci dadi jelema. Cara kopi udak. Cara kopi udak ci. Sing matanak ang dadi jelema. Sing matanak ang dadi jelema. Oh, bengkok. Apa artinya tu? Orin, geng. Jelema sing dadi orin. Sing dadi orin. Ben pidan ci bisa kan bakti ke reraman ci. Ben pidan ci bakti ke reraman ci. Mara ci nyidang nepuk ing merta. Mara ci nyidang nepuk merta. Asal nu gén ci langgah langgana. Asal nu gén ci langgah langgana. Jag sing matanak ing ci idup. Sing matanak ing ci idup. Mesti dadi orin. Itu artinya. Jauh ngek bengkong. Orin kena. Dek mang munyi orin masuk pidan ten cicing tongos balai banjar. Oh, bengkong. Nemu bengkong. Nglawan gén. Nglawan gén. Nemu kuang disiplin. Nemu kuang disiplin. Ci demen kentut di muka umum. Wah. Rin gén. Ci demen kentut di muka. Melek lang orin ci. Melek lang orin ci. Mekapang ci kentut di muka umum. Kentut di muka umum. Yen terus kentut di muka umum. Yen terus ci kentut di muka umum. Nanti lantun ci pesu. Lantun ci pesu. Beda takon terus ke pada. Beda takon ci ke mana ci? Sentanan ci. Sentanan ci. Sore betlah ci. Sore betlah ci pesu angkut ci. Sing ci nu lanyang tut tadi. Ya, dia tut dia. Tut keraman. Jangan orang man benar yang hidup lah mesuang tut, sentano ben bidan sing lanyang tut. Oh. Sing nawang lah. Dah, kacau. Orin. Sing sang ci nawang lah. Orin dah. Sing sang ci nawang lah. Biasa, ya. Sing sang ci nawang lah. Ayo, menawa plek no. Dija ngigel ni. Dija ngigel ni. Di Samuan Tiga ci ngigel. Di Samuan Tiga ci ngigel. Gumi luwung dini. Gumi luwung dini. Dini ci nyatuang tut. Dini ci nyatuang. Entut, oh, entut, entut, entut. Dini ci nyatuang. Cai cara babakan polih, cai. Polih. Cara babakan polih, ci. Cara babakan polih, ci. Bekidiang ci ada anggo awak ci sing ada. Bekidiang ci ada anggo awak ci sing ada. Cara bebedak ci. Cara bebedak ci. Nawang ci bebedak. Nawang ci bebedak. Adin bebedog kan. Kalau kamu percaya dengan Tuhan, kalau kamu percaya dengan Tuhan, kamu harus berbakti kepada Tuhan. Kamu harus berbakti kepada Tuhan. Satu, satu. Ke Tuhan anak yang Maha Esa. Duh, ini anak. Eh, mana, Bu? Melajah pertiaksa dah apa gén pecil. Apa karena? Misi nyén munyi cang ibi ngorin ben nyani nyén ngigel di Samuan tiga. Misi tiga. Nyelongkon ke Samuan. Samuan dua kok, Mas. Melengah Samuan tiga. Ke Samuan satu. Ah, itu. Kén ci puan ngorin. Samuan tiga misi tiga. Puan ngorin ngigel nyén di pupuan kau. Hah? Pupuan munguitan ya leh. Oh, ya. Nyap. Parakane. Oh, baik-baik, baik kita. Matur nembang. Déwa Ratu. Kén, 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 kén. Arjo. Ih, Arjo. Arjo asal mengeling, megening. Gening. Petih megening, mesiat megening. Wih. Dajan umah tiang nak pergino Arjo tu. Iya, nah. Dajane galuh. Nah, galuh, galuh dajane. Dajane. Berarti Jero Mangku Ratno, eh? Ah, galuh. Busan ada dini. Jero Mangku Ratno. Ada dini. Ada. Ada. Galuh. Oh, dajan. Dajane galuh. Adangin li, li. Oh. Kesne umah galuh pun. Mai kén. Pesu melaib begending, "Tulung, tulung umah tiang, eh." Pungun, biur ke tapi. Ludas. Ludas. Halo. Halo. Wéh, tugas to kadén limur apa pesu? Iya. Limur tugas to. Waduh, gedé ngéné to. Waduh. Ludas. Ludas. Iya. Mekecok duur témbok. Srét. Iya, nyelah umah pun. Pang bopin, bopang bopin, bop. Ludas. Ludas. Jero Ratno. Conong né. Ayo. Nangkiling Jero Ratno né. Ah. Ih, Déwa Ratu. Badung, Badung, Tabanan Baturi. Apa? Ada lacur, ngelaga gelang, sing magigi. Mandor? Sugra, sugra, titiang Ratu Dwagung. Ampura titiang mabagajulan ngiring cokor i déwa. Sampun amengah piduka. Sampun i Ratu salit arsa. Titiang nyujugang kayun i Ratu. Nyuwun titiang tuna bakti ring Ratu boya sapunika. Inggih. Mangda Ratu kenak, mangda punika wénten punika matrangin titiang mabagajulan. Patut mendaki. Mangkin raris napi mawinan sapunika. Titiang anggéné Ratu parekan. Mawiwit toké saking Martapura. Sakéwanten mangkin raris niki. Wénten ring Guwa Raja. Jak titiang ten dados pules petang niki. Éling-éling kayun. Mangkin, mangkin Ratu inayang mawacana, Ratu. Lintang sengko saja. Paman. Oke, wah, sajané paman. Né mawinan méwah, eh? Nyakrawerti ngisi gumi. Nah, ngisin ané madan panjak, ngisin ané madan gumi, ada madan. Suba aja kéto. Bayarnya jani. Nggih, Ratu puniki dados tedung jagat iriki ring gumin anak tios. Ah. Gu irika ring Puri Martapura, ten éling Ratu nyamang mantra, Ratu. Tresna Prana. Kemewa. Ngelarang ada memere sukane gumi. Asta brata kegelaran tu Ida. Ada memere sukane diri. Artine dadi buang malu. sukan jagat, rayuan jagat. Patut. Dija ja Ratu jenek ngamorat, irika patut Ratu ngardi rapanjang. Mapan ada dini di Gua Raja, kan kesah uling malu ngalih isin bumi, isin alas. Ulian ngalih isin alas kalangan yadnya, yadnya mé suba liwat. Suba liwat. Mangkin Ratu jenek, mangkin kan éling Ratu ring Puri Martapura, Ratu. Gelah matutur ngajak cai. Sapunapi? Yo, cai gitu. Bes karuan ada nak jegég dini. Ada dewa. Inggih, yan sapunika. Titiang ten purun mamargi, Ratu durus sapunapi. Iring gelah. Nggih. Iring gelah. Iya, sapunika, Guru. Jalan paman medab-dab. Jalan. Titiang ngiring kayun Gusti. Mamargi di gelis. Kegancangan pejalan. Ya. Woi. Puyungé pagriyung nutut meciri. Meciri. Meciri, ya. Ah, Ida Dwagung Istri di Aula Kesar apa ini? Medal. Yan sapunika iring cacah. Iring. Iring, iring, nggih. Lanjut, iring. Para semangiring. Tan kewarang mapidabdab. Nah, kayun bumi. Op, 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 op. Stop. Stop ganjel ketogo meli kunyit, stop demen magamel roko malu nyet. Aduh. Don temen di Kintamani, meli susu tiang ring apotek. Aduh, demen atin tiang polih ngatur ayah ring luur Samuan Tiga lah menan jani. Penontonnya kok semua cantik-cantik. Titiang nunas tepuk tangan dumun. Aduh, ajan gumi Gianyar, sira ten uning umah seni riki. Aduh, tumben titiang polih ngatur ayah, gargitaning manah titiang. Yan riki tios saja jumah tiang, ampura tiang panyeroan saking gunung, saking Tabanan Penebel. Beden Bukit Batukaru nika umah tiang, ampura. Tumben tiang nawang kota wénten telepon tiang sareng Bapak Panitia. Aduh, Déwa Ratu. Lén goyong kénten gumi riki jak jumah tiang. Yan jumah tiang kan wénten riki Torres kan wénten sakadi wau nika niki daerah pawirisata. Kan napi? Pariwisata. Pasirat. Wisata. Apa itu namanya, Dek? Oh, nggih, pinteran adiknya ya. Pawirisata. Oh, lain itu penyanyi yang dari Buleleng nih. Lain nika penyanyi nika, Adik. Oh, Adik pinter nyanyi ya? Aduh, niki bukan kita yang mana titiang tumben wénten dedauhan ampura. Yén jumah tiang ten wénten daerah pariwisata, yén jumah tiang nak geginan tiang di carik nu kénten, tapi asan metemuloan, metanduran tiang di carik ampura, Pak. Telepon tiang sareng Bapak Panitia. "Yon, Yon, ingat tinggalnya di Gianyar, Yon," gitu. Mangkin Pak tiang nu nraktor, no. Kadang-kadang genduang tebih nika nu tungkaan tuh. Lah, manah titiang tumben, wénten dedauhan napi malih ring palinggih ring ajeng yang napi genah sané sangat bersejarah niki Déwa Ratu. Yén ten tiang iwang niki, tapi usan niki, niki asal mula kénten Tri Kahyangan wénten riki nggih. Tatanan kehidupan agama Hindu di Bali, mulian ring genah niki wit saking dumun, wong wéntenan peparuman kocap, patut ngénten nggih Bapak nggih. Para sané wikan-wikan sang, napi sang Sujana sami nggih. Niki bukan kita di mana kita semangat kita atur ayah, untungang tiang traktor ya. Énggal-énggal tiang mau pasal batis, pus ngebut 700 klep motor tiang mah ya. 700 nanti mau pindah ampere ke setang ya. Wis setang nak lén lakune. Cek ngebut ces kena ngerah genah niki mémé ratu. Bingung tiang ring dija ikal tiang ngenah niki kénten. Napi wasan niki di Gua Lawah. Gajah. Oh, Gua Gajah. Menang kangin tiang. Ih, wénten perempatan nika. Wénten aget wénten bapak sané gagah-gagah masaput poléng, mudeng poléng nika. Bapak peceleng. Ah, nika bapak pecalangan nika ganteng-ganteng gagah Déwa Ratu. Ramah-ramah lagang tolih tiang mimi. Bagus-bagus. Ganteng-ganteng, mabaju poléng, masaput poléng, ini seragam kalau ada jelék nih. Sandalnya sanglir nih kamu. Alih tiang aduh, jag-jagina tiang tongos parkir tiang méweh. Niki diarep napi wénten ke, wénten témbok tegeh lon ke selelegan tiang nika motor tiang rika, jag-jagin kirakan, "Eh, Ruben teka," gitu. Adi Ruben kang tiang Pak Pecalang, Ruben rupanya bencong gitu. Masa muni tiang jegég nikang bencong, tiang kan bencong tiang cewek jet metik. Jet metik jegég montok kalau mekatik gitu. Matiosan malih gedé. Ampura nggih. Nggih, Bapak ampura beten malinggih. Titiang maduur. Nggih, malih bos seger bayun Pak dados Pak duuran. Ten ngayah ring luur maksud titiang ampura. Pang polih titiang matur. Menawi wénten suryan titiang, kuangen titiang wénten riki ring titiang nggih. Sareng sami, Om Swastiastu. Kok ndak semangat nggih? Ten sami agama Hindu niki. Harus semangat nggih, sira aturin wangian agama duwé, yan ten Ida dané tiang sareng sami nggih. Harus semangat sira ten kayun nguncaran Om Swastiastu, madak gelem ngentut telu bulan. Yang semangat nggih. Om Swastiastu. Engko beli sané ganteng jang apa no. Sami takut gelem ngentut nggih. Aduh, kéwanten kenapi aduh. Riki nak tios nggih PKK PKK kota tios cantiknya alami aduh Déwa Ratu wanita niki cirina wanita yang berpendidikan, Bu. Cara melinggih kan lén, Bu. Kalau yang berpendidikan niki tuh, kalau cewek niku wénten dua kategori. Dari segi melinggih dua kategori. Oh, nggih, wénten sekadi niki tuh anggun. Cokor tertutup. Niki namanya cewek properti. Artinya pintar menjaga propertinya. Asal wénten agak terbuka, napi malih goyang-goyang. Niki cewek relatif adané. Artinya rela untuk diintip gitu. Yang tiang merengang matung igel. Ampura sareng sami. Nih, kenapa Bapak? Sapa, sapa. Oh, keremudang dikasih bubuh, tepuk tangan untuk penabuh. Aduh, akéh wénten ajak tiang ngayah. Aduh, niki malih telung penusukan wénten kén bergina di belakang. Jadi cewek tercantik yang rerehang di Samuan, rerehang ring Bedulu, napi? Bedulu nggih, ring Bedulu, didin ngaba jegég niki. Kalau kénten agak sedeng-sedengan di niki nggih. Pantun tiang cuaca. Aduh, dados tiang panyeroan niki, Mémé Ratu, di jagat Goraja. Ngiring sesuunan titiang, Déwa Ratu. Diah Nagaraja, inan sakti ya niki. Aduh, yén rerehang sareng mangkin niki, inan liak, sampun profesor liak niki. Nggih, wénten naso okan niki. Diah Ulo Késa, Mémé Ratu, jegég maketek-ketekan. Kalau agak serenengan dik niki. Pantun tiang cuaca. Yuk. Ayu Siska Waryaningsih. Yuk. Ayu. Hiang. Sira niki. Wéh, nak nyén né. Nak nyén né, nak nyén né, nak nyén né, bibih nian, nyén panggil nyi busan. Ida dané nak pedampiak di nak mayadnya di luar, da macam-macam. Suba tawang nak mayadnya nyorén matajan. Sira ya niki. Wéh, da mai, da mai. Nak odalan dini kemo ke di Banjar Tegas nih, sing. Agang guling di Banjar Tegas ngawag-ngawag bibih ni matur sléngér, ca bugutnya nah. Aduh, nyelengor macam-macam nanti. Habis orang kamu ya kayak gitu gituin gé, kayak pernah gituin kamu jenangnya. Bagus sléngér kita pasang jang starter jang mucinya. Sajan starter, starter jenang ni gas ca bungutnya nah. Macam-macam koplingin cang bungut ya. Woi! Hei! Sira niki. Diah Ulo Késa nyana biin. Aduh, Déwa Ratu, sesuunan di tiang ni, bos di tiang niki, niki ané mang tiang kéné napi dané. Aduh, gitu mangkin cuma di. Nyana ni ngajehin dini ni setiap bulan. Kadang bos setiap bulan ngajih ni pené ancang. Menék mangkin ngajih tiang. Hello, ketinggalan kereta loh. Pidan satak tuh mangkin kuda tuh. Lebak. Tuh ada ando cicing jantung. Eh, gua nenek anjing, gua ngutang ben selai jacang jenang nyi, becak cebut nyi nah. Dé Rai, ha, Dé Rai, yang kalian orang cap pesurai. Siapa nak? Cang uyan dia cap pecalang, ah. Mangkin du, ampura ratus. Cuah cau tiang matur ampura ratus. Cuah cau héngké. Orang-orang nak iba malu. Wéh. Sajan bibih nyia. Ijang aturang ayah né. Riki ring Samuan tiga tuh. Sajan, i jero mangku nonton alit-alit nonton. Lah, kita wangi. Nggih ampunang nang duka-duka tuh gelis-gelis tuh pesuang iba tuh. Dé Rai. Tiang. Yang kemedan jani bos siap ida? Sampun sayaga titiang Ratu. Bubur pirato ampun, nasi angkep ampun, cek, cek. Maafin, toya penembak ampun. Paling bibih nyia, paling bibih nyia. Oh, kadanya apa, Cang? Kadanya watang, ah. Kita kalau janji, Cang, ke sétra, ah. Oh, iwang dia. Kadang tuman-tuman kadang bibih nyi kéto ingetang tugasnya ini. Sajan nyai dadi apa nyi dini dadi wang jero. Iya nak dadi layan dadi kéngkén padasné. Sampun napi titiang? Sajan iya nak dadi pedagang kéngkén padasné. Titiang dadi panyeroan éngkén tiang tuh. Suba ya dadi panyeroan siaga ibannya, siaga ibannya, siaga ibannya. Gelis-gelis tuh, gelis-gelis medal tuh. Dé Rai. Iya. Ija nyi ngoyong. Riki. Woi. Woi. Sirung leben sampi niki. Jaranya sapi, jaranya sapi, jaranya sapi. Ih, mangkin dumun. Ibu. Ada Rai. Iya. Yang ka medal suba siaga, Nyai. Sampun sayaga tiang Dwagung, durus-durus medal tuh. Ulang unring manah titiang. Wénten dini maring Taman Sari. Rai. Iya. Siaga, Nyai. Iya. Lang mang. Sampun saya, Ratu. Sekali sampun Ratu medal Dwagung. Ade rasa punika Ratu. Ngalap sekang. Gelis, gelis sanggané Ratu medal Dwagung. Yang sampun saya Ratu. Gelis, gelis medal tuh. Sekar Cempaka. Anggané Ratu saya. Sampun sayaga Ratu. Sekar Jepang. Lakun polon. Eh, eh, tolih nak di langsé ya. Tolih nyi, sepatun cang né tegeh nénéna. Sampun napi? Yan gonot nyi sepatu cang né tegeh, baru ditu nyi tangkil. Nika sepatu tuh. Kadénnya apa? Aduh, busan tukang pébat di Kuarakan paling tuh. Paling kéngkén. Talen tuh nyaluk talen. Talenan awak nyi lihat anak. Hil. Iya, tepuk tangan semuanya penontonku. Surya Kuangin titiang. Yang di belakang belum tepuk tangan. Tepuk tangan semuanya. Suksma titiang majeng ring bapak-bapak, ibu-ibu, Surya Kuangin titiang iriki rauh tangkil ring Samuan Tiga. Sekar Jepang. Sampun, ampun nangis, ampun. Liman cacaplok. Wih, dados. Dados. Woi! Iya, pesu li ditu nak nyi. Nak nyeng lancah totona. Wéh, wéh.